Madaydayaw ti Apo kakabsat, naimbag nga aldaw tayo amin. Gagayem ken kakabsat, iti tangatang, agyaman akunay iti panangited yu kanyak iti gundaway. Tapnon mangitedak iti panangliwliwa, panang patibker iti tunggal maysa. Amok nga tunggal maysa na dumaduma iti kasasaad sitwasyon tayo iti agdama nga pandemic. Kayat kuman nga i-share kanya tayo dayjay Isaiah chapter 43 verse 18 to 19 ket basa kanya yu iti English ta awan wat nga ron iti Bible ko dito nga Ilocano. Kunana ditoy, do not remember the former things, nor consider the things of old. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. Gagayem ken kakabsat, nagpintas daytoy nga sarita ni Apo Dios kakunana ditoy saan yun nga laglagipon pay dagiti napalabas, saan yun nga panpanunutan pay iti napalabas. Gaputasyak nga Dios nga pagserserbian niyo ket nakasagana ak nga agaramid kadagiti baro nga banbanag nga para kanyayo. So anya iti kayat nga sa uwan ni Apo Dios daytoy kunana nga do not remember the former things. Nya ti kayat na sa uwan daytoy pananglipat tayo iti napalabas ngamin ammo ni Apo Dios nga tunggal maysa kanya tayo ket nabanbannog tayon nga agpanpanunot kadagiti banbanag nga nagkamalian tayo, kadagiti banbanag nga nagkurangan tayo, kadagiti banbanag nga negatibo nga eksperyensya tayo, kadagiti banbanag nga pannakaupupay, dagiti problema, dagiti negatibo nga paspasamak iti biag tayo, kadagiti naliliday nga pasamak iti biag tayo. Ammo ni Apo Dios nga nabanbannog tayon kas kadagiti nangyari kadagiti Israelitas niya nga kuna iti Apo lipaten yon dagiti napalabas, lipaten yon dagiti banbanag nga manglapud kanya tayo nga dumakkel. Anya iti aramiden tayo, arakupen tayo dagiti baro nga banbanag nga aramiden ni Apo Dios iti biag tayo. Anya daytoy nga baro nga banbanag nga aramiden ni Apo Dios iti biag tayo isu dayjay panangriing natin na spiritual na biyag tayo, panang balbaliw na kadagiti sitwasyon ti biyag tayo. It is a spiritual breakthrough, material breakthrough, physical breakthrough, or financial breakthrough. Daytoy ti karin ni Apo Dios. God had promised each one of us in karin ni Apo Dios tunggal maysa tayo kanya tayo nga He will bring restoration to His children. He will bring revival to His children. Dahita iti karin ni Apo Dios kadagiti su amin nagmatalog kanya. Isut gapo nakakabsat ko iti daytoy nga gundaway saan tayo kuma nga agpaabak kadagiti banbanag nga mangyari iti biag tayo. Huwag tayo magpatali sa nakaraan, han tayo nga agpatali kadagiti napalabas iti biag tayo. Saan tayo nga agpatali kadagiti napalabas nga frustrations, failures tayo. Saan tayo nga agpatali kadagiti anyaman nga banbanag nga mangted iti kahinaan iti biag tayo. No diket iti kitaan tayo no anya dagiti baro nga aramiden ni Apo Dios iti biag tayo. Anya ti sitwasyon mo ita, mabalin nga agsaksakit ka, mabalin nga agproblema ka, mabalin nga agkurang dagiti kasapulam, mabalin nga agkurang ti financial nga kasapsapulam ti inaldaw, mabalin nga adda dagiti problema kadagiti bills mo iti binulan, mabalin nga awan ti trabaho, mabalin nga adda iti emotional problem mo. But kayat ko nga encourage ka iti daytoy nga aldaw nga
kumita ka lang ka ni Apo Diyos, agtalog ka lang ka ni Apo Diyos, itud mo ti so amin mo ka ni Apo Diyos, kat ni Apo Diyos in karina, nga ko na I will open a new road in the wilderness, meaning to say, He will bring restoration, He will bring revival, ited na, iti baro nga namnama, iti biyag tunggal may sa kada tayo, saan tayo kung mga maupupay kabsat, agtutuloy tayo mag-serve iti Apo. Amok nga limitado iti oras, kaya't ko kung mga adadubay iti ibaga kanya yung limitado iti oras tayo, namsapay lang kumata ni Apo Diyos, iso iti agsao iti biyag tunggal maiso at kanya tayo, lipatin nyo lagi iti problema, lipatin nyo lagi iti saksakit, iti panunutin nyo, at tadag kayo ti Apo, kasi di ka rin ni Apo Diyos kanya tayo, ket si bibiyag nga kunana, nga iten na iti barungan ng nama. Anya ti kunana iti Jeremiah chapter 29 verse 11 to 14 kunana, for I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not for evil, to give you a future and a hope. Kunana dito nga amok, ada na sayat nga plan-plano kanyayo, plan-plano nga saan nga mangdadaal kanyayo, yan plan-plano nga mangtid tinamnama, plano nga mangtid iti nasayat nga biyag ditunggal may sa kada tayo. Takunana pa'y dito, no birukin na iti so amin nga puso yun. Siya ti Diyos nga mangtid iti bendisyon agpay kada kayo. Inton sa aganda, babuon iti sibubukal nga puso yun. Masarakan dakto, ket inton agkararag kayo kanya, denggen kayo, ket sumbatak to, dagiti ara-araw. Ni Apo Diyos ti mga bendisyon, kada kayo amin kakabsat. Agkararag tayo, amami nga nasantuan, kadagiti so amin nga dang dengeg ti dahi nga daw ako, anyaman ti kasasaad dahi ti dahi nga oras, dawatag ken kasagidem tunggal may sa kadakuan. No daman dagiti agsagsagabay ti sakit, no problema, kurturang kadagiti kasapulan, Lord, sagidem ti soda, kat iti dahi lang nga oras, i-release ko kanya da iti baro nga bendisyon, kas in karim tunggal may sa kadakan. Lord, mangliw-liwa ka kadagiti anak mo, mangpatid ka kadagiti anak mo, sikat Diyos nga mangagas kadakuada, sikat Diyos nga mangsabot kadagiti kasapulan da. Ayaman kami ni Apo, iti dahito nga oras, iti ababa nga oras, yung kadmo titunggal na sa kadakan, mamati kami nga nagtignay ka, naganahan ka tiniraho na bibiyag, iti dahito nga daw, iti nagan niya sa oras. Di Apo Diyos, imang bendisyon itunggal may sa kada tayo aking kakabsay.